Үөрэхтээхтэр өссө уруут-урут быһаарбыттар эбит бу музыка үтүө сабыдыалын оҕолоругар хайдах дьайарын. Бу музыканан дьарыктанар оҕолор бу өйдүүр дьоҕурдара, өр тулуйан олорор буолар, санааларыгар бу оҥорон көрөр дьоҕурдара барыта үчүгэйдик сайдар эбит бу музыканан дьарыктанар оҕолор киэнэ. Ол иһин даҕаны буолуо бу оҕо искусствотын дьиэтигэр, оскуолатыгар бу музыка куруһуоктарыгар наар бу конкурстаах буолааччылар, төрөппүттэр бу музыка хайдах дьайарын даҕаны эмиэ билэн эрдэхтэрэ, ол иһин оҕолорун дьэ олус биэриэхтэрин баҕараллар бу араас музыкальнай үнүстүрүмүөннэргэ оонньуурга үөрэтэр куруһуоктарга. Бүгүн биһиги биэрбитигэр истиэхпит Домра ураты дьикти мелодиятын «Забавушка» диэн домристар триоларын толоруутугар. Ансамбл кыттааччылара куорат, өрөспүүбүлүкэ, аан дойду күрэхтэрин кыайыылаахтара Диана Кутукова, Самана Махарова уонна Саяна Винокурова. Дьэ саҕалыахайын бу биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕин бу кинилэр толорууларыгар композицияттан. Кыргыттар саҕалыахайын истэбит эһигини. Махтал кыргыттар дьэ көрөргө даҕаны истэргэ даҕаны олох кэрэ дии. Бүгүн биһиэхэ студия кэлэн олорор кинилэр бу уһуйааччылара Екатерина Сергеевна Попова Домра кылааһын уһуйааччыта Дьокуускай куорат оҕо искусствотын дьиэтин норуот инструментнэрин отделениетын сэбиэдиссэйэ үтүө күнүнэн. Дьэ бу эн кыргыттарын диэн наһаа да үчүгэйдэр олох кырдьык киһи истэ да олоруох курдук көрө да олоруох курдук дии. Дуомараҕа уопсайынан оҕолор төһө дьарыктаналларый? Билигин хас оҕолооххунуй холобура? Билигин мин кылааспар 15 оҕо дьарыктанар. 15 оҕо дьарыктанар, аха. Үксэ кыргыттар буолуо эрэйдэххэ? Үксэ оттон кыргыттар, аха. Уолаттар ол гынан баран эмиэ дьарыктаналлар. Вообще бу инструмент бу инструмеҥҥа оонньуурга ыарахан соҕус. Ол иһин улахан артыыстар, ити народнай артыыстар домра өттүнэн били барар дьоннор олор дьээдьэлэр буолаллар. Тоҕо оонньуурга ыарахан баҕайы, уонна күүстээх буолуохха наада, илиин күүстээх буолуон наада. Киһи илиитэ токыдьык билин оҕурускаланар буолуохха дии көрдөххө даҕаны дии. Бу хас саастарыттан ылаҕытый бу домра кылааһыгар? Домра кылааһыгар буоллар 9 саастарыттан ылабыт. Үһүс кылаастар ичи. Бу билигин үһүс кылаастар кыргыттар. А так алтан аардартан эмиэ ылабыт. Ол гынан баран арый маннык пыш-паш хоҕус оҕолор ылабыт. Ээ тоҕо? Онтон рослай хоҕус буолуохтарын наада. Илиилэрэ күстээх буолар. Ээ күстээх буолар. Оо, ону эмиэ көрөҕүт да чоҕуна. Ааха. Ото дьэ мин ити маҕан эппитим дии, холоро бу инструмеҥҥа оонньуурга наар били конкурстаах буолааччы. Дьэ мээни ыллым даҕаны ол баҕарбытым курдук холоро киирэн хаалбаппын. Хайдах талаҕытый эһиги туохтарын холоро дьэ тургутан көрөҕүтүй? Сүрдээх улахан конкурстаах. Биһи билигин саҥа школаҕа барбыт. Ханнан баарый билигин? 2019 сыллаахха тутуллан киирбитэ. Оскуолабыт 203 микрорайон баар. Ити смарт библиотеканы кытта силбэһэн турар биир зданияҕа. Аха, холобура, олох аҕыйах миэстэлээхпит бюджетнай. Тойтаха биһи оскуолабытыгар 313 эрэ оҕо үөрэнэр. Онно конкурска холобура туттарсар оҕо 700 чөкө оҕо кэлээччи. Заявка киирээччи. Ол онтон ыларбыт дьэ отучча оҕону ылабыт. Бюджетный место. Ну, хайдах туох тургутууну бараллар екен били этэллэр дьинар сулуктаах болуктаах диэн ону хайдах быһаарыллары киһи вообще уопсайынан хас саастарыттан биллэрий бу оҕо музыкальнай сулуктаах иҥин диэн Оҕо музыкальнай кыраддаҕыттан биллэр. Даже ити десакка сылдьалларыттан оҕонтон биллэр музыкальная. Музыканы хайдах истэрэ, хайдах хамсанара, ол барыта музыкальнай оҕо киэнэ сразу биллэр буоллаҕа дии. Хайаан даҕаны ритмин бэрэбиэккэлиибит. Оҕолор ыллаан көрөллөр, ырыа бэлэмнииллэр, хоһоон бэлэмнииллэр уонна координацияларын көрөбүт. Сүүмэрдээһин бөҕөтүн ааһаллар. Били араас өттүттэн били көрөр эбиккит. Араас өттүн көрөбүт. Аха хайдах кэпсэтэрин, аха бу холобура хайдах кэпсиирин, хайдах кэпсэтэрин ону барытын көрөбүт. Ати Екатерина Сергеевна эн бэйэн оҕолору кытта үлэлии сылдьар киһи музыка сабыдыалын дьэ бэйэн билэн эрдэҕин дии. Ол туһунан дьэ санааҕын кэпсээрэ. Бу оҕо сайдыытыгар музыка туох хайдах дьайарый уопсайынан? Ордук ханнык хаачыстыбаларга? Музыка улахан оруоллаах буоллаҕа дии. Холобура, музыканнан дьарыктанар оҕо хайаан даҕаны ити энэпитин курдук усидчивай буолар, элбэхтэ дьарыктаныан наада. Холобура, кини общеобразовательнай эрэ оскуолаҕа сылдьыбат буоллаҕа дии. Музыкальнай школаҕа сылдьар буолан, именно школа диэн сөн биһиэнэ кружок диэн буолбатах. Ол иһин дьиэҕэ үлэлэр элбэх буолар. Дьиэҕэ үлэни хайаан да толоруохтаахтар, самостоятельно дьиэлэригэр хайаан даҕаны дьарыктаныахтаахтар. Оччоҕуна эрэ били ситиһиилээх буолаллар, оччоҕуна конкурстарга, концертарга били кыттыахтарын сөп буолар. Аны конкурска игин кыттыбыт оҕолор, олор дьэ маннык сайдан бараллар. Сайдыылара быдан туох Тети бэйэтигэр биле эрэллээх иҥин буолар буоллаа дьэ холоро Оннук бөҕө күрэхтэргэ кыайар иҥин. Күрэхтэргэ кыайар буолан аха. Онно биле туохчакка хөбүй Били оҥорон көрөр качество ордук хайдар дииллэр дии. Били нуччалыы таха воображение, фантазия. Воображение хайаан да хайдар. Тоҕо диэтэххинэ ити хас оонньуур произведениеларыгар ол онно биһиги уруһуй курдук уруһуйдаан, холобура барытыгар остуоруйа гин толкуйдааммыт оннук быһааран биэрэбит сөп. Холобура ону оҕо көрдөрүөхтээх, маннык оонньоон иһитинэриэхтээх диэбит курдук зрительга. Холоро бу ис хоһоону эн бу инструментинэн бу тиэрдэн биэрэҕин диэн буолар буллаҕа дии. Оннук. Вот эти репертуар диэн ото баар буллаҕа дии ханнык баҕар бу инструмеҥҥа музыкаҕа дьарыктанар оҕолорго ону хайдах талаллара эби эбэтэр маннык били эрдэттэн талыллан бу ГОСТунан дуу. Аха, репертуар диэн аха биһи хайаан даҕаны репертуарнай планнаахпыт, программанан үөрэнэбит. Ол гынан баран биһи дьарыкпыт индивидуальнай буолар буолаа дии, биирдиилээн дьарыктанабыт. Ол иһин оҕо иһин биир хайдах бу бэйэтин көрдөрөрүттэн бу оҕо хайдах холобура меланхоличнай баайа оҕо буоллаҕына арый бытаан ырыалары биэриэхпитин сөп. Наоборот, маннык тэтимнээҕи сөбүлүүр буола тэтимнээх доктор произведениялары биэрэбит дии курдук. Оҕо характерыттан иин эмиэ тутулуктаах эбит. Тутулуктаах. Ати бу кыргыттар ити шөбаата атахтарын туохары үрдэтиигэ уран тураллар дии. Ити туохха нааданы? Ити подставка для ног диэн. Гитаристар обычно туһаналлар, уонна бу дамлистарга эмиэ биһиэхэ маннык наада. Оҕо сиһигэр ноҕуруска буолбатын диэн. Оннук аха, ити атахтара көнөтүк туруохтаах. Ото бу домра диэн холобура иһин билигин ордук оҕолор били фортепианоҕа иһин оонньуу сатыыллар диэн. Онтон домраҕа иһин. Хайдах талан кэлэллэрий кинилэр? Кинилэргэ ол этэрий холобура домра диэн маннык инструмент баар иҥин диэн холобура мен санаабар наһаа оҕо барыта билбэт буолуохтаах. Оҕо барыта билбэт, төрөппүт билбэт. Уопсайынан төрөппүттэр аҕалаллар һэ. Оҕону музыкальнай школаҕа оҕолор обычно бу мин олох бу инструмеҥҥа баҕарабын диэн кэлбэттэр. Ол гынан баран онтон биһи бэйэбит ити микрорайоммутугар элбэхтик кэнсиэрдии сатыыбыт, көрдөрө сатыыбыт, оскуолабыт сайттаах, YouTube каналлаах, ол каналы игин көрөннөр, бэйэбэлэртэн истиһэннэр инник кэлэллэр. Араас өттүттэн информация. Аха, информация өттүнэн. Кэлэр буоллаа дии. Фортепианоҕа буолар сүүмэрдээһин олох ыарахан диэххэ сөп. Онно олох сүрбүбиэс баллаах эрэ оҕолор ааһаллар, олох үрдүк баллаах оҕолор ааһаллар. Бары өттүнэн олох үчүгэй буолуохтарын наада. Биһи отделениетыттан арый маннык арый улахаттары ылабыт биһиги. Ото фортепиано була алтан аар саастартан ылаллар, кыра оҕолор ылаллар. Уже улааппыт буолуохтан ылбаттар. Программанан оннук. Елена Сергеевна өссө кыргыттар истиэхэйин киһи истэ олоруох курдук дии. Истиэхэйин. Оо, махтал. Бу ханнык композицияны иһиттибитий? Бу буолар нуучча народная ырыата, куманек диэн ааттаах. Бу домра нуучча народная инструмена буллаҕа дии. Ол иһин биһиги программабыт отон тухтарбыт оонньуур айымньыларбыт нууччалыы буолаллар. Ол гынан баран биһи сахалыыны эмиэ оҥоробут, приложение оҥоробут, сахалыы композитордарбытын, мелодистарбыт ырыаларын маннык домраҕа анаан эмиэ бэйэбит маннык туохтаан оҥоробут, приложи гынабыт. Билин кыргыттар эмиэ санааларын истиэхэйин кыргыттар манна кэлэн олорун паартаҕа һэ. Өссө ти сахалыыгытын бэлэмнээн кэлбиккиттэ бүгүн. Ону миэ чоҕуна баар бу түһүмэхпит түмүктэнэрин саҕана миэ истиэхпит чи. Онньуохтарын сөп. Аха, сөп, аха. Дуомараҕатын илдьэ кэлэн инник олорун, дьэ бу инструменнарын харыстыыллара хай буолуо дии. Онно мон көрөргө харайарга эмиэ туох эрэ быраабылалаах дуу? Быраабылалаах бөҕө буллаа дии. Инструменнара бу сыаналаах баҕай инструменнар. Холобура, аха, бу Саянаҕа биэһин тыһыынчаҕа атласпыттара инструмены. Аа, дьэ, балачча иһин добуччу сыаналаах эбит. Добуччу сыаналаах, ол иһин тымныы игин бут кэмҥэ илдьэ сылдьыбаттар. Оо. Биһи туохпутун тулуйбат. Тымныыбытын де. Оччо хааллара сылдьаллар эҥин буолуо да? Дьиэлэрэ хааллараллар, онно школаҕа школа инструмены көрөн булар. Ааха. Ааха. Сөп ити кыргыттар иннилэригэр микрофон бар, ылаҥҥыт. Тик дьэ ээ хэп бээлэри микрофоннаахтар. Дьэ кыргыттар өссө да күндэр үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ааха. Бэйэҕит ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕитий бу туох таһынан искусство оскуолатын таһынан ханнык оскуолаҕа үөрэнэҕит? 31 оскуола. Ааха. Пятая. Бэһискэ, онтон Үһүс. Үһүс оскуолаҕа үөрэнэҕит. Ээ, хэп. Дьэ, бу домра кругогар эйин ким аҕалбытай? Ийэм аҕалбыта. Аха. Аатын аатын этиэхэйин бастаан. Яна Кутукова. Аха. Ийэм аҕалбыта. Аха. Дьэ, уонна хайдах үөрэниэххин баҕараҕын дуо диэн ыйыппыта да бастаан? Бэйэм то попробовать типа. Ээ, арыы улаханнык саҥар һэп. Үчүгдүк иһиллибэт. Диана аҕата музыкальнай школаҕа үөрэммитэ эмиэ. Музыкальнай школаны бүтэрбитэ. Ийэтэ үҥкүүһүт дии, эмиэ музыкальнай школаны бүтэрбитэ. Ээ, аха. Ордук айар куттаах дьиэ кэргэн эбит диэмиэ. Дьэ, куруһуокка тугу сөбүлүүгүнүй эн? Тугун сөбүлүүгүнүй ордук? Нота үөрэтэргин дуу, инструмеҥҥар оонньуургун дуу? Холобур, сольфеджио иҥин диэн холобура араас уруоктардаахха буолуо дьиҥэ оскуола быһыытынан. Ордук тугуй эйиэхэ үчүгэй? Инструмеҥҥа оонньуурга. Оонньуурун үчүгэй. Эп. Аха, чэ, халгы өссө истиэхэйин. Эн куруһуокка миин ким аҕалбытай? Аатын кимий? Махарова Самана. Аха, Самана. Төрөппүттэрин буолуота хэрийдэххэ да? Төрөппүттэрин? Аха. Аа, Самана үксүн дьин нууччалыы саҥарар Нууччалыы саҥарар, аха. Самана нууччалыы саҥарар. Төрөппүттэрэ аҕалбыттара дии, куруһуокка. Самана буолар бастаан хоровой класска үөрэммитэ. Онтон март ыйтан бу миэхэ көһөн кэлбитэ. Ол бу билигин икки сыл, үс ый дьарыктанар бу инструмеҥҥа, добрый инструмеҥҥа. Онтон это сөбүлээн бу дьарыктана сылдьар. Ийэтэ хайаан даҕаны оскуола таһынан музыкальнай школаҕа үөрэниэхтээххин диэн оннук туох биэрбит установка биэрбит, ол иһин дьарыктана сылдьар. Сөп. Онто ити ханнык композициялары ордук кыргыттар сөбүлүүгүтүй? Какие больше всего композиции вам нравится исполнять на домре? Сама она может ответить. Ну, какие композиции тебе больше нравятся? Нормально. Все нравятся, да? Нормальные, ну, которые нормально играются. Несложно. Ага. Очути устуктан устуктен атын арахсар бää буолла дии. Устуктен арахсар. Ата билин кинилер арыы чэпчэкигэ сылдьаллар дуу? Кинилэр бэйэлэр бэйэлэрин таһымнарынан хайдах кинилэр били син бир хайдахтарын наада буолла дии. Ол иһин хайа эрэ өттө иһин бир устук буолар. Ол онтуйдарын кыйдылар да дальше бара тураллар. Программаны. Ыараатар ыараан иһэр. Хасылаайын. Ото бу домраҕа оонньуур оҕолор гитараҕа оонньууларыгар чэпчэки буолуо да? Гитараҕа үөрэниэхтэрин сөп аха. Час үөрэнэллэр. Ин маарыҥнаһар буолар. Маарыҥнаһар. Маарыҥнаһар. Эп, аха. Чаһалгыы истиэхэйин, аатын кимий? Винокурова Саяна. Саяна. Саяна дьэ домраны олус сөбүлүүгүн. Сөбүлүүбүн. Ханныктары ордук сөбүлээн оонньуугунуй? Туохсайнын куруһуокка тугун сөбүлүүгүнүй? Тэтимнээх соҕуһу сөбүлүүр дии. Түргэн тохтору произведениялар сөбүлүүр. Техничнэй соҕустары дии. Домра наһаа инструмент да? Хантан билбиккиний бу маннык инструмент баарын? Мен мен саҥаттан вообще билбэтим. Мен буона кэлбитим, миигин папа буона кэлэрбитэ, ол ол иһин баяҥҥа анньуурга. Уонна мин диэбэтэҕим оҕолуна зачетка баяҥҥа анньум баарым диэн. Мин зачету тур это туттарбытым. Туттарбытым. Уонна миигин домраҕа укпуттара. Онтон бэйэн сөбүлээтин халҕыы. Наһаа үчүгэй дии. Оттон эн төрөппүттэрин эмиэ бу домраҕа бар диэн эмиэ кыдьык сөбүлээбиттэрэ буолуо да? Дии, наһаа үчүгэй дии. Биһиги уонна бу биһиэхэ кэлэн олорор бу пианиноҕа концертмейстер билигиннэриэхэйин. Аха, Татьяна Николаевна Шипилова диэн. Аха. Культура, республика культуратын туйгуна. Аха. Очо бу маннык хайаан даҕаны маннык били аккомпанируйдаах оонньохтоох Хайаан да аккомпанеменнаах оонньуур аха. Домраҕа оонньуурга хайаан да аккомпанеменнаах. Ол иһин оҕолор холобура аккомпанемент бу тугун партиятын истэн уже билиэхтээхтэр. Ол иһин элбэхтэ дьарыктаналлар, бэйэлэрин эрэ партияларын билбэттэр, бэйэлэрин партияларын холобура нотанан көрөн билэллэр буллааччы үөрэтэллэр. Уонна ол таһынан слухтарынан, кулгаахтарынан уже аккомпаниатор партиятын эмиэ үөрэтэллэр. Это истэргэ эҥин эмиэ тотуох буолла Истэргэ үөрэнэллэр, бииргэ оонньууллар. Бириэмэтигэр киирии иҥин диэн хаалааҕын Ааҕаллар, хайаан даҕаны ити музыкаҕа ааҕыы диэн баар хэп, ол иһин били математика уонна музыка ыкса сибээстээхтэр. Сөп. Ото ти бу нотаны хайаан да үөрэтэ булахат. Ону бастаан киирдилэр даҕаны нотаны дейин барытын үөрэтэн киирэн бараҕатта. Бастаан кэллилэр да сразу нотаны үөрэтэн киирэбит, киирэн барабыт. Нотаны үөрэтэр ити омук тылын үөрэтэр курдук буллаа дии. Нотан обозначение буллаа дии. Буква курдук. Оннук курдук дьэ нотаны үөрэтэбит. Уонна хас ити аан дойду музыканнара бары биир тылынан кэпсэтэллэр дии. Аа, нота тылынан дии. Наһаа үчүгэй дии. Истэргэ дии. Аха. Э, ти туох сахалыы били композицияны бэлэмнээбиккичи. Ону дьэ истиэхэйин эрэ. Наһаа үчүгэй буолуо дии. Константинович Степанов аан бастакы профессиональный композиторбыт. Айымньыта төрөөбүт дойдум. Төрөөбүт дойдум. Үчүгэй. Кыргыттар бэлэмнэнэллэр. Аха, итинник хайаан даҕаны уураллар диэти. Хайаан да уураллар, инник подложкалаах буоллар. Дэ. Халтарыйбатын диэн. Оо, махтал кыргыттар. Наһаа үчүгэй дии. Бу то музыка сабыдыала то кырдьык били киһи тутулунан хатаан эппэт бары бары өттүнэн оттон киһиэхэ дьайар буоллаҕа дии. Онтон бу саха бу композицияларын хайдах эһи үөрэтэҕитий? Өссө эбии үөрэтэҕит дуу, эбэтэр репертуарга киирэр дуу? Саха композицияларын бу домраҕа суруллубут диэн композиция суох. А, то хэрийдэх хоннук буолуо. В основном фортепианоҕа суруйаллар, вокалга суруйаллар, ырыалар бааллар дии. Ол ырыалары биһиги ыламмыт бу домраҕа, баяҥҥа, балалайкаҕа, гитараҕа туспа мындык оҥорон биэрэбит. Оҥорон биэрэбит. Сөп түбэһиннэрэн Сөп түбэһиннэрэн, аха. Сөп. Ото бу оскуолаҕа холоро ти алтаҥар хастарыттан ылабыт диэтин дии. Оны хас сыл үөрэнэллэри оччоҕуна бу холоро домураҕа хас сыл үөрэнэн бараннар били оскуола буоларга быһыытынан эһиги туох биэрэҕит Свидетельство. Свидетельство биэрэбит. Алтаҥ аар састара киирбит оҕолор аҕыс сыл үөрэнэллэр. Аҕыс сылда. Аҕыс сыл. Ук баҕайы эбит Оннук аха. Оскуола курдук оннук үөрэнэллэр. Онтон тоҕустарыттан киирбит оҕолор 5 сыл үөрэнэллэр. Уже улахан оҕолор кэлэллэр буллаа дии. Кинилэр программалара арый түргэнник барар. Хэп алтаҥар хаастаах оҕолор кыралар буллаа дии. Ол иһин эмиэ программалара оннук. Аа-жуо арый даҕаны. Аа-жуо барара. Онтон бу очону оскуоланы бүтэрдэхтэринэ свидетельство ылаллар. Ону бу свидетельствонан холоро кинилэр дьэ эти музыка училищеларга рин киирэллэригэр иһин холоро көмө буолар дуу эбэтэр кинилэр били үөрэнэр болдьохторо кыччаан иин биэрэр дуу туохха туһалыыр дьэ уопсайынан көмө буолар уонна оҕоҕо бэйэтигэр даҕаны үчүгэй буолаа дии бастакы свидетельстволара уже диплом курдук буолар бастакы докумуоннара государственный документ буолар уонна ити үөрэххэ туттарсыыга үрдүк үөрэххэ туттарсыыга ол онно баал эмиэ эбэр баал эбэр баал эбэр ханнык эрэ хайысхаларга баал эбэр это типа арыйдааны дьүөрэлэһэр хайысхаларга буолуо дии оннук буолуо онтон ти оскуоланы бүтэрбит оҕолор бу хайаан даҕаны ол били салааларынан бараллар диэн буотах буоллаа дии. Ол гынан баран оннук эһиги выпускниктаргыт төһө киирэллэрий? Холобур ити музыка да училищетыгар буоллун, өссө ити ханнык били тустаах үөрэх кыһалара ханныктар баалларый эһиэхэ холобур бүтэрбит оҕолор ханныкка үксүн киирэллэрий? Быйыл холобура биһиги отделениебытын бүтэрэн баран икки оҕо киирбитэ. Музыкальный колледжка балалайкаҕа уонна домраҕа киирбитэ биир кыз. Уонна өссө ЕПУ 2-ҕа киирэллэр. Итиннэ музыкальное отделениелаах ол онно киириэхтэрин сөп. Эбэтэр Арктическай государственный институтка киириэхтэрин сөп. Педагогика училищетыгар дии оччоҕуна. Да, да, да. педагогика училищета. Онтон эһи оскуола буолар быһыытынан бу холор оскуолалар бастакы икки смена диэн арахсаллар дии эһиги буллаҕын хайдаҕый оннук Биһи икки сменаны үлэлиибит. Бастакы сменаҕа холобура общеобразовательный губерния буолуохтаах, оччоҕо биһиэхэ икки сменаттан кэлэллэр. Уонна наоборот. Аа, оннук аттараннар сылдьаллар дии. Өссө ханнык отделениелар бааллар оскуолаҕытыгар? Уопсайа биһиэхэ сэттэ отделение баар оскуолабытыгар. Фортепиано, скрипка, народнай, духовой, хоровой, хореографическай уонна фольклорнай. Наһаа элбэх эбитти салааҕыт кырдьык. Ото скрипкаҕа ин саха оҕолоро төһө кэлэллэрий? Кэлэллэр. Да? Элбэхтэр скрипка. Урут ити били скрипка ансамбллара бааллар ди. Ол онтон ыла били механабар скрипкаҕа дьарыктаныан баҕалаах оҕо тон элбии турар буолуохтаах диэн аныыбын. Оннук. Ото хореография диэн улаата үҥкүүгэ эмиэ үөрэтэҕит. Үҥкүүгэ эмиэ үөрэтэбит. Ону ансамбллар иин бааллар. Сэргэчээн диэн ансамбллаахпыт. Биэс колобутугар. Бу ийэ күнүнэн кэнсиэр буолбута дии. КЦЕГУ ол онно кыттыбыттара биһиги сэргэчээннэрбит. Дьэ кырдьык даҕаны бу ДШИ диэн чотон дьоҥҥо биллэр дии. Оҕо искусствотын оскуолата наһаа элбэх кырдьык салааларынан олус айымньылаахтык, утумнаахтык үлэлиир. Мин эмиэ истэбин, холоро билэр дьоннорум оҕолоро эмиэ манна сылдьаллар. Ити фортепиано диэҥҥэ быһылаах этэ. Дьэ, олус айымньылаах үлэҕитигэр мин ситиһиилэри баҕарабын. Кыргыттарга ол эмиэ улахан махтал, барыгытыгар махтал. Наһаа үчүгэй бу композициялары иһиттибитчи кырдьык даҕаны киһи олох астына истэр, аны бэйэлэрин көрө олоро киһи ки олох мани күчүк дии көрө олоруох курдуктар дии. Аһаа, баха истиҥник уонна оонньууллар бэйэлэрэ астыналлара, манык баҕаран туран дьарыктаналлара көстөр, кыргыттар наһаа маладьыастаргыт эһиги. Өссө даҕаны бу ситиһиилэри баҕарабыт бу дьарыккытыгар, оскуолаҕа үөрэххитигэр эмиэ. Дьэ, уонна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар Екатерина Сергеевна эмиэ махтал. Өссө төгүл этэбин, дьэ, ситиһиилэри, араас дьэ күрэхтэр иҥин буоллахтарына кыттан, кыайан иһин. Махтал. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсын 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын мин биир идэлээҕим Татьяна Дьячковская ыытыаҕа, көтүппэккэҕит көрөөрүн, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.